Pano ndi Panyasa Voice Box pamene ndithu timabwera ndi amalawi osiyanasiyana amene amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabwera ndi membala wina wa chipani cha Democratic Progressive Party amene akufuna kuwuza otsatira chipani cha DPP kuti ino si nthawi yakuti anthu apange focus pomalimbirana maudindo kuti ndikhale chakuti ku chipani, koma ino ndi nthawi yakuti onse amene amachikonda chipani cha DPP komanso amene amakonda dziko lawo la Malawi abwere pamodzi ndi kumanga chipani cha Democratic Progressive Party kuti masankho amene akubwerawa mu chaka cha 2025 chipani cha DPP chidzapambane ndi kuwapulumutsa Malawi ku mavuto amene akukumana nawo. Ndiye tikhale limodzi pano Panyasa Voice Box kuti tipite kuti amene akufuna kuwauza zotani otsatira chipani cha Democratic Progressive Party lero Panyasa Voice Box. Anaveja ni munthu wanzeru, ni munthu wozindikira. Olo wina aliyense panopa pamene pafika apa amene akufunira mafuno abwino chipani, amene akufunira mafuno abwino dziko, nthawi yatha kale. Palibenso munthu amene angaganize kuti andipite ku khoti nditani ndilimbire maudindo mukanthawi kake kamene apapa 2024 25 tikuvota tiwerengeretu miyezi ndi miyezi uno ndi Meyi moti chimene mwena kudzonjona kuti kubwerako ikhala kamuthemuthe kampeni. Olo munthu ofuna maudindo oti ayi ku khoti kuti ani makhoti ake apanopa mlando uyamba panopa ndi kuti pofuna kuti ukathe tidzavotanso. Nde aliyense panopa adziwe kuti ndi nthawi yomanga chipani. Amene ali okonda DPP panopa ndi nthawi yomanga chipani osati kupasula chipani. Moti aliyense akudziwa bwino lomwe olo uli udindo weti sinde kuti ungakhale wopindulitsa moti bwanji chifukwa ngowerengera miyezi osati zaka. Uno 2024 2025 tikuvota. Ndiye si nthawi isoti basi tidzitanganidwa ndi ma propaganda a MCP amene aja ndi ntchito yawo. Muyembekezere pamene papachepa apanga ndithu zitopotopo zosiyana zochuluka cholinga iwo ajawo ali pa plani yopha chipani cha DPP. Iwo aja ali ni mantha kwambiri ndi APM. Ndipo apanga kuthekera cholinga abalalitse wanthu olo kumabwerera ndithu ena amene akuoneka kuti ali amasomphenya kumabwerera ngati mmene mwaonera zachitikira kwa anankhumwa. Anankhumwa atu panopa apusatu agerezedi athawa panopa tsopano anthu amene atsale nawo ndosatchukanso mundale akhala okha tsopano afuna kuagwiritsira ntchito yowaja adzitenga mamembala ena a DPP akhale ngati mbali yawo cholinga agawe chipani, agawe mamembala a DPP ena azitsatira nankhumwa malo moti timange chipani. Nde nthawi iyi ndi nthawi yoti tikhale ndi mtima wanzeru, tikhale ndi mtima wachidziwitso. Amene ali ndi dyera yomadya tindalama tochepa timene sitiwathandiza koma kuononga nayo dziko ndi amene adzitengeka kupita kwina. Apapa tiyeni tipite chitsogolo, timange chipani, tisinthe zinthu. Boma ili ngati silisinthidwa tili pa moto wadzaoneni. Ndili ndi nkhawa yayikulu kwambiri ngati sitichitapo kanthu, sitikhale ndi mtima ofuna kusintha dziko. Ngati tikhala ndi mtima wadyera wongodzikondweretsa tokha tikhala pa mavuto akulu kwambiri owopsa moto wokana kuzimika. Tiyeni tikhale ndi mtima ofuna kusintha zinthu. Panopa ngati ana a DPP magazi a blue tiyende ndi mtima umodzi, cholinga chimodzi, tipambana. Tikamamva ena kutsokomola kwinako tiasiye ndi TB yawo akathere uko. Tikamamva ena kusokosera ngati ntchentche tizingofaira ndi dumu akagwere kudzala. Ifeyo cholinga chathu tisabwerere mbuyo. Zimezi ndi zimene tiyena kugwirizana. Ndipo akuluakulu ena onsewo
ndi pemphero langa kuti asakhalenso ndi mtima wodzikonda. Mwaona zimene apanga achenji golo, zimene zachitika kwa ansonda. Onse aja sakhala ndi mwayi wopeza maudindo. Akanakhala mu DPP ndi bwenzi mwina tikuwaona apapa akutenga nawo mbali yoti akapange nawo mpikisano ku convention. Koma kukhala ndi maganizo opusa ndi adyera akhazika pansi kugwa kwawo pa ndale ndi kumene kucha. Panopa ndi mmene anadzipangira kulibe chipani chimene chingalandire iwo aja 100%, ndikuti chingowalandira kwa yuza iwo aja basi. Cholinga aononge zipani zina chifukwa kudziwa moyo wawo ndiye asinkhalitsa. Ameja ndi asinkhalitsa ndi dzina lawo Change Golo. Apita apa akaononga, apita uku akaononga, apita ndi anthu osathandiza. Koteronso titengerepo phunziro ife azikuluakulu ena amene tili odalirika, amene mukuwerengeredwa kuti inu ni masomphenya a Malawi kutsogolo, osakhala ndi moyo omangoti basi apa ofuna zinthu zichitike lero. Munthu sungalandire lero chimene ukufuna. Muone zimene achita achilimaja kadadekha amene ajawo ndi bwenzi akuwerengeredwa kuti amene wangati udzakhala running mate. Koma munaona zimene anachita, mmene anathera, anangothera ku vice omwe amene sangazapeze mpando amene aja. Kupupulu masiku abwino ndikulimbikitseni kudekha, tatiyeni dekhani azisogoleri. Ife maso tikuyang'ana inuyo, mgwirizano wa azisogoleri ndi umene umamanganso chipani. Chifukwa chonena kuti wina aliyense ali ndi anthu amene amamukhulupirira, ndipo khala aliyense ali ndi amene amamukhulupirira kuti anthu onse aja akhale ana akamodzi. Inuyonso kuntundako mukhale ana akamodzi. Tipambana osadera nkhawa. Zikomo kwambiri.